nije ništa prije, tako? Oni ledova, šta je već? Ne znam ja sad šta je to uvijek. Ovo je tamo gdje je ono naš, oni lećevi ili veliki led, ono je. No tu i nazad, tega smo ići neki vodopadi sa šeteć da spremi ovdje, ali kiša je kako. Mačka spavaj. Boga na strane, ostane samo da ovaj može doći u njega da ne bude dosade. Evo i on se smije. Čekaj, što oni koji karte igraju? Pa neka igra. Znaš kako se protiv bija svita kad mu je rekao da neće ići.
che ti curar con la tequila. C'era su rotonda. Stai tu? Come questa te? No intenso. No, bene, quindi smart.
sve živo, ne radi sa ženom da boli sve živo. Čekaj, kako god to bio, samo to prosto ili još kada? Bilo je. I samo ti nisi ispio. A da, znaš. A dobro, u to treba ući, znaš. Ne može to ovdje dati. AC i koš. AC, ja to moram. Dobro to da, ali... Ja ti velim ne bu nikom lago. Pa neću. Pa nije rijeka baci za Split. Znači onda da su imali Sevilju, pa su imali 2-2 doma Sevilju. Je. Ali... Pa su Liona tuti doma, Milana doma. Ma je teško će. Da je to naš jedan klub, dva koji nisu naš baš top klubovi, imali bi šansa, tako? Treba digrat toliko 6 utakmica protiv njih. A znaš kaj, ja ti velim, oni trebaju biti zadovoljni, imao svoje 5 golova. Da budu treći, bilo komu bodova ući. A Dinamo bi morao. Mora. Jednako mu je konkurent, to je CSKA. Ali ja mislim da neće. Ja bi volio, ali ne sviđa se ga bavio Zoran Krosić, mislim može. Tanci su bili. Kao su prodali su. Otižati je ko, otižati je na gol, otižati Lave, ko još uša. Moro. Došli su bili iz Lokomotive, oni jesu dobri igrači, ali nisu ni blizu. Moro tu igre, pa te već 3 godine držao je vezu sa Demjeću. Moskvu, Dinamo. Ne mogu teško, a Demi ne mora reći samo držati vezu. Može možda 3 utakmice, ali neko moramo 4. Kako ima? Dobar si. Dobro, ne? Ja mislim da imaš više. Da je 3 kila dobro. 4, ajde.
brate. Da me čuješ? A? Čekaj da slušam, a ne čujem te vozim se. Da vidi Slavka glavonje. Daj se ne deri. Ej! Pa šta da vas dvojica radi? A? Draža mu je nego išta. A?